إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхоалгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Ӏимран. ХӀинца вай Али Ӏимранан тӀехь ду. И ду вай дӀадоьдуш. АллахӀан пурбанца кхидӀа. 28-гӀа аят. Дала кхидӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة، ويحذركم الله نفسه، وإلى الله المصير. Ийман диллина болчу наха ма лоьцийла гергара шайна керста нах ийман диллина болчу нахана гергахь. Ткъа мила валахь иза деш верг, и гергарло лелош верг, АллахӀегара царна хӀумма а дац. Нагахь санна цара и гергарло ца бевлчу денна лелош дацахь. Иштта АллахӀа лардо шу, аьлча, иштта АллахӀа шу шайн догӀмаш ларде, шайн синош ларде аьлла, кхерам тосу шуна. Хаалаш, шу дерзара, шу мел чӀогӀа кху дуьнен чохь хьийзча а, АллахӀе доьрзур долуш ду. Кху аято хӀун гойту хьуна аьлча, ийман диллина волу стеган цхьаллиг цхьана кепара агӀорра керстагаца, бусалба воцуш волу стегца, исламехь воцуш волу стаг, кхидӀа верг ша верг керста ву. Хуьлийла и жӀар динехь, жуьгти, тӀулган Ӏибадат деш, я Дела вац бохуш, башхо яц цуьнан. Ислам динехь воцург ша верриг керста ву. Кху тӀехь церан хьукам цхьатера ду, боху Ӏеламнаха. Цундела ийман диллина болчу нахага Дала боху: لا يتخذ المؤمنون, ийман диллина болчу наха ма лоьцийла гергарло. الكافرين, керста нахаца, أولياء, уьш гергара ма лоьцийла. Ӏеламнаха боху, цуьнан ши маьӀна ду. Дуьххьарлера маьӀна: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء, ийман диллина болчу наха керста нах ма хӀиттабойла шайна тӀе, шайна тӀехь куьйгалла деш. Хуьлийла и юьртда, хуьлийла и паччахь, хуьлийла иза эскарна хьалхаваьлла, башхо яц. Цуьнгара эца дезахь цхьа хьехар хьаэца мегар ду, Ӏилма хьаэца мегар ду цуьнгара. Амма шайна тӀе и ма хӀоттавойла уьш, боху Дала. Цу аято тӀаккха хӀун гойту хьуна аьлча, ахьа керста стаг хьайна тӀе хӀотто мегаш ца хилча, эцу керста стагана дуй баа гуттар а чӀогӀа мегаш дац, байӀат олу цунах аьлча, со хьуна муьтӀахь хир ма ву. Со хьан тӀамхо ма ву, я со хьуна тӀехӀоьттина ма ву, ахь де бохург ас дийр ма ду, ма де бохург дуьтур ма ду аьлла, и чӀагӀо йина, керста стаг шена тӀехӀотто, ша цунна тӀехӀотта мегаш ца хилар цо муххале а гойту цу аято. ШолгӀаниг а, эцу керста нахана гӀо а деш, бусалбачу нахана дуьхьал ма довлийла шу боху. ХӀара аят маца доьссина ду боху хьуна аьлча, Ӏабдулла ибн Убайя, иштта кхин болу мунепакъ хилла болу нах Мединатехь, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу хенахь, цара къайлах а, къулах а, жуьгташна а, иштта Маккахь болчу мушрик нахана а къайлах долу хабарш дӀакхоьхьуш хилла. ХӀоккхул вовшахкхетта хьуна уьш, хӀоккхул хӀара дан гӀерта хьуна уьш, хӀинца и боху хьуна цара, хӀара Ӏалашо ю хьуна церан, хӀара ниет ду хьуна церан бохуш, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашна а, радияллаху Ӏанхум, церан долу и къайлах долу хӀума, и шайн гӀалахь долу хӀума доцца аьлча дӀакхоьхьуш, дӀадуьйцуш хилла цара, жуьгташка а, Маккахь болу мушрик нахе а. Цундела Дала боху: хӀай ийман диллина болу нах шу, шу ма хилалаш иштта. Аша ма леладелаш и, ийман диллина болчу нахана дуьхьала керста нахаца гергарло ма леладелаш. Ийман диллина волчу стеган къайлаха дерг дӀа ма дийцалаш. Нагахь санна аша и дуьйций, боху Дала. ومن يفعل ذلك, ткъа мила валахь и лелош верг, فليس من الله في شيء. АллахӀегара цунна цхьа хӀума ма дац. Аьлчи, АллахӀегара цо шена я къинхетам са ма тийса, шена дика са ма тийса, эхарт дийнахь ялсамани са ма тийса, цо мел дика хӀумаш кхидӀа деш далахь. ХӀунда аьлча керста нахана, бусалбачу нахана дуьхьал гӀо деш верг, Цо шен диканах са ма туьйсийла боху. ХӀунда? «والله ولي المؤمنين». АллахӀ ма боху, ша гергара ву ийман диллина болчу нехан. Цо хӀун гойту? Шен гергара болчу нахана дуьхьал болх беш ву хьо, шен хьоьца гергарло дац боху Дала тӀаккха. Ахь шен гергара болчу нахана дуьхьал болх беш ву хьо, тӀаккха хьо шен гергара вац, шегара къинхетам, шегара дика эхарт дийнахь ма дехалахь. Дуьнен чохь-м ша хьуна яа мала лур ю, доьзал лур бу, дарж, ницкъ а, массо а хӀума хир ду хьуна. Амма эхарт дийнахь хьо схьавогӀий, шен диканах са ма тийсалахь. «إلا أن تتقوا منهم تقاة». Амма шу цхьа дан хӀума а ца хилла, дан хӀума а ца хилла, аша цхьа хӀума дар доцург. И хӀун ду? Масала, ца ваьлча денна хьо вела къажар керста стагана. Я цуьнга салам далар, я ца ваьлча денна цунна цхьана хӀуманна тӀехь гӀо дар. Бусалбачу нахана зе а доцуш. И хьо ца ваьлча денна далахь, и хӀума де боху. И хӀума ахь дар хьуна билла бехк бац. Ибн Ӏаббасегара схьаеана ши риваят ю, ши хьадис ду. «ليس التقية بالعمل، إنما التقية باللسان», боху. И Ӏамалций тӀехвала мегар дац боху Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлийла цунна. Ахь нагахь санна уггар чӀогӀа хьан керста нахаца хила йиш йолуш дерг хӀун ду боху Ибн Ӏаббас? Цхьа дешнаш эр ду ахь, масала, Ӏуьйре дика хила хьан, могушалла муха ю, де дика хуьлийла, цхьа и тайпа хӀума. Я иштта вела къежар ву и Ӏехош. Амма Ӏамалца цунна гӀо а деш, Ӏамалца цунна гӀо а деш, цунна хьехарш а луш, цунна бусалбачу нахана юкъахь долуш долу хӀумаш дӀа а дуьйцуш хилар, иза доккха мунапикъалла ду. Дала доккха мунапикъалла гечдеш дац. Доккха мунапикъалла иза доккха керстаналла ду. Цундела ду иза: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». Баккъалла а мунепикъ нах, уьш доккха мунапикъалла долуш болу нах бу. Уьш жоьжахатин уггар бухахь хир болуш бу, керста нах а шайна тӀехулахь болуш. Иблис хир долуш ду мунепикъ нахана тӀехулахь. ХӀара ша болу гӀурт айина, хӀара ша долу керстаналла айина, лелаш долу иблис дуй, иза хир долуш ду шена тӀехулахь, иза мунапикъан. Оццул боьха ву и мунапикъ. ХӀунда аьлча иблисо ша керста ду аьлла, шен керстаналла дӀалеладеш ду, ша шун мостагӀа ду, ша шун гойтур ду аьлла, тӀом кхайкхийна, «عن يمينه وعن شماله» аьлла, ша аьтту агӀор, аьрру агӀор. Хьалха, тӀехьа, массанхьа ша, шен ницкъ ма бу уьш, «ولا تجد أكثرهم شاكرين», хьуна дукхаберш царах карор ма бац баркалла долуш, аьлла, шен чӀагӀо вайна дӀадахана ду иблис. Ша муьтӀахь ца хуьлу хьуна аьлла. Амма хӀара мунапикъалла леладеш ву. ТӀехулахь ша бусалба а ву, дика а ву бохуш, хьуна вела а къежий, ахь къамел дечу хенахь дера бохуш, хьуна тӀе чӀагӀонаш еш, хьоьца ахь чул чӀогӀа ала а гӀерташ. Къамел до цо, а кӀелдахь шул кхин леладо цо. Иза мунапикъалла ду. Мунапикъалла кхин хӀун ду хьуна аьлча, нагахь санна ахь цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, хьоьга хӀумма а ца олу цо, иза тешнабехк бу. Юханехьа хьуна ша реза ца хилар кхечанхьа дуьйцу цо. Иза мунапикъалла ду. Иза цкъа цунна жима делахь а, цо, цунна саца ца соцу иза, долуш цунна доккхачунна хьала а дер ду. Цундела и мунепикъ наха и хӀума лелош хилла, тӀаккха цу хьокъехь доьссина боху хӀара аят. Ийман диллина болчу наха ма леладойла гергарло керста нахаца ийман диллина болчу нахана дуьхьал. Ткъа милла валахь и лелош верг, цунна Делегара цхьаллиг цхьа дика хир ма дац. Нагахь санна ца ваьлча денна цо дина доцург. Иза вела къажар, я цхьа аьлла долу цхьа хаза дика дош. ТӀаккха Дала боху: «ويحذركم الله نفسه». ХӀара Делан къинхетам бу аьлла Ӏеламчу наха тафсирехь. ХӀа, и хӀума ма делаш, аьлла, дов ду цигахь деш. И ма делаш, и хӀума ма далийталаш шайгара. Иза Делан къинхетам бу боху Ӏеламчу наха. Тахьзир, иза Делан къинхетам бу боху. Аьлча, и хӀума шайгара ма далийталаш, нагахь санна шуьгара и хӀума долий, шу шайн бехке бу шуна, шайн синош кӀелхьардахалаш. Ша шуна магуьйтур дац шуна, нагахь санна аша и хӀума а лелийна шу ша волчу схьадахкахь, ша шуна эцу хӀуманна гечдийр дац шуна, хӀунда аьлча доккха мунапикъалла ша гечдеш дац. ХӀунда аьлча иза цуьнан бух, цуьнан асл доккха керстаналла ду. ТӀаккха цундела: «ويحذركم الله نفسه». Иза Ӏеламнаха АллахӀан къинхетам бу боху. Дала къинхетам беш, аша ма леладелаш и, аьлла, и дов деш, иза къинхетам бу. ХӀунда аьлча ахь и леладахь, хьо жоьжахате гӀур волун дела. Ма гӀолахь жоьжахате бохург ду иза. وإلى الله المصير. Хаалаш, шаьш АллахӀ волчу схьадогӀур долуш дуй. Аьлчи аша лелийна долу хӀума, ийман диллина болчу нахана дуьхьал, керста нахана аша дӀадийцина долу хӀума, ийман диллина болчу нахана аша дина долу гӀийбат, церан дийцина долу къайлах долу хӀума, аша лелийна долу, кхана ша волчу схьа а деана, охьадуьллур долуш ду шу. Цундела бусалба динехь баккъал цхьа хӀума дан гӀерташ волу стаганна, цунна гӀо дан деза ша дахь, ца дахь а Ӏад Ӏан веза. Амма ша цунна гӀо ца дара, цуьнгара цхьа хӀума а лоьхуш, цунна дуьхьал хилар, ша цуьнца хӀунда ца хилар дийцар, иза мунапикъаллин дакъа цхьа дакъа ду. Масала, цхьа стаг цхьа хӀума дан гӀерташ хуьлу, амма ша цуьнца ца хилара, цуьнгара цхьа хӀума а даьккхина, цунна цхьа хӀума ала гӀерташ, бахьаница ша цуьнца ца хилар гӀерти. Я хӀумма а ца олуш Ӏад Ӏан веза, я ма-дарра ала деза. Уггар диканиг а хӀумма а ца олуш Ӏад Ӏар ду. Ца хилахь хьо цуьнца ца хила. Вуьшта иза мунапикъалли чу догӀуш ду. АллахӀа иштта эцу хӀуманах ларлойла шу боху Дала. Кхечанхьа боху: «يا أيها الذين آمنوا», цуьнах тера аяташ ду кхин даьхкина. ХӀай ийман диллина болу нах, «لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين». Аша ма лоьцийла, аша ма лоьцийла гергара шайн доттагӀой, шайн накъостий, керста нах ийман диллина болчу нахана дуьхьал. «أتريدون», шуна лаьа, Дала боху, цец а волуш санна, «أتريدون», шуна лаьа, «أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا», шайна тӀехь биккъал билгалдаьккхина долу далил хила лаьа шуна? ХӀун далил ду иза? Ахьа керста нахана гӀо дира, бусалбачу нахана дуьхьал. И бахьана долуш хьо жоьжахате воьду аьлла, хьо жоьжахате вахийта бух хила лаьа хьуна боху Дала. ХӀунда аьлча жоьжахати чу ваха бух хила беза. Жоьжахати чу ваха бух хила беза. Ялсамани чу ваха бух а Дела цхьаъ вар тӀехь хила безаш бу, кхидӀа долу къинош а бух а Дала гечдар тӀехь бу. Масала, Дала хьуна гечди кхидӀа долу къинош. Хьан бух Дала хьуна гечбар хили, дӀадела. Амма жоьжахати чу воьдуш бух хила беза эцу кеппара. Цундела Дала боху: «أتريدون», шу лууш ду, «أن تجعلوا لله», АллахӀан дӀабала, «سلطانا مبينا», баккъал билгалбаьлла болу бух аьлчи, баккъал билгалдаьлла далил хила лаьа шуна, шайна дуьхьал хӀара хӀума ахь динера, цундела хьо жоьжахате вогӀуьйтуш ву аьлла. Шайна хила ца лаахь, керста нахаца гергарло ма леладе, бусалбачу нахана дуьхьал. Цаьрца гергарло леладар хӀун ду? Цу чу хӀун доьду? Церан эскар юкъахь хилар. Аккха доцца аьлча бусалба нахана дуьхьал валар, царна тӀаьхьа а хӀоьттина. Я бусалбачу нехан къайлаха долу хӀума царна дӀадийцар, царна я бусалба нахана дуьхьал тӀом беш болу нахана я хӀума йохка мегаш дац, бусалбачу нахана дуьхьал тӀом беш болчу керста нахана хӀума йохка мегаш дац, цаьргара эца мегаш дац, доцца аьлча, цаьрга юкъа диллина долу муьлхха цхьа дика, цхьа хӀума дан йиш йолуш вац хьо керста стаг. Нагахь санна ахь и дахь, мел жима и бен дацахь, хьо хӀокху аятан чу вогӀур ву. Аьлча иза бахьана хир ду, цаьрга юкъа диллал бен доццушехь, ахь дика динехь керста стагана, бусалбачу нахана дуьхьал тӀом беш волчу, ахьа хьайна дуьхьал далил даккхий, Далла хьо жоьжахате вахийта. Кхечанхьа боху Дала: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах, «لا تتخذوا اليهود», аша ма лоьцийла жуьгтий а, жуьгтий боху, жуьгтий динехь бохург ду, «والنصارى», иштта жӀарийн динехь берш а, «أولياء», гергара. Цаьрца гергарло аша ма леладойла. «بعضهم أولياء بعض», шуна хаийла уьш вовшийн гергара буй. Стенна, хӀунда бу уьш гергарло? Ийман диллина болу нах вовшийн гергара бу. ХӀунда аьлча церан гергарло ийман ду. Керстанийн уьш динаш тӀе бес-бесара далахь, хӀара иштта ешахь, важа хӀокху хуьлийла, хӀара малхан, важа баттан, важа седарчашна, важа муьлхха цхьана пайхамаран Ӏибадат деш, бачхо яц. Церан бух хӀун бу? Церан массеран бух керстанал бу. ХӀара а керста ду, дора а керста ду, важа а керста ду. ТӀаккха церан бух цхьа керстанал ду. Цундела Дала боху: «بعضهم أولياء بعض». Уьш вовшийн цхьа гергара бу. ХӀунда бу? ХӀокхо цара дийца хӀуъа дийцахь, шен Дела цхьамма малх бу бахахь, вукхо шен Дела Ӏийса ву бахахь, Ӏалайхиссалам. Иза керстанал ду, важа керстанал ду. Бух церан шина керстанал бу. Цундела уьш вовшийн гергара бу шуна боху Дала. «ومن يتولهم منكم فإنه منهم». Ткъа мила волахь шух цаьрца, цу керстанашца гергарло лелош верг вуй, «فإنه منهم», иза царах ву шуна боху Дала. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Баккъала АллахӀа зулам къоман нийса ма ца до. И нийсо иза чӀогӀа хӀума ду. И нийсо Дала Къуръан чохь чӀогӀа юьйцу. Уггар чӀогӀа адамо еха езаш ерг нийсо ю. Цу нийсонца хьадогӀуш ду кхидӀа долу беркат. Нагахь санна Дала хьо нийсане тӀехь нисвинехь, хьуна нийсо гайтинехь, цу тӀехӀоьттина хьадогӀуш ду ша долу беркат. Масала, Дала боху: «تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير». Дуьххьал Дала гойтуш ду ша беркате хилар. «تبارك الذي». Ша беркате верг, шегара беркат хьадуьйлуш верг. «بيده الملك», и ву и шен карахь паччахьалла дерг. «وهو على كل شيء قدير», массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ бу цуьнан шегара беркат дӀадала. Делегара, шегара шортта беркат хьадолуш верг ву боху Дала ша. Кхечанхьа боху Дала. ТӀаьххьара Ар-Рахьман дӀадолчу хенахь: «تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام», боху Дала Ар-Рахьман чохь. Ша беркате хилар гойту цо Дала. Зил-Джалали, беркате ву ша. Зил-Джалали, сийлалла шегахь йолуш ву ша, вал-икрам, ларам шегахь болуш ву ша. Кхечанхьа боху Дала: «تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا». Беркат долуш ву ша, боху Дала. «نزل الفرقان», ша доссийна волуш, Фуркъан аьлча Къуръан. «على عبده», шен лайга Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда? «ليكون للعالمين نذيرا». Ӏаламан хилийтархьама кхерам, аьлча, аша ийман ца диллахь, шу жоьжахате гӀур ду аьлла, уьш кхера а балийтина, цаьрга ийман диллийта, уьш декъала хуьлуьйтуш, ялсамане бохуьйтуш. И ша дерриге шегара беркат ду, ша беркате хилар бахьана долуш шуна Къуръан доьссина, юха шуна нийсо хилла. Муса-пайхамара ма аьллийца, Ӏалайхиссалам: «هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا». Со хӀоттий хьуна тӀехь, хьайна тӀехь хӀоттийта со, боху Мусас, Ӏалайхиссалам, шега Товрат доьссинчехьа Хизри, Ӏалайхиссалам. «هل أتبعك», со хьуна тӀехь хӀоттий? ХӀунда аьлча хьо нагахь санна деша виънехь, Ӏамо виънехьа, хьуначул кӀезиг и хууш валахьа, ахь цунна ларам бан беза. Цундела боху цо: «هل أتبعك», со хьуна тӀехь хӀоттий, пурба лой ахь со хьайна тӀехь хӀотта? «على أن تعلمني», ахь со Ӏамо, «مما علمت رشدا», хьайна Дала йовзийтина йолу нийсо йовзо. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нийсо нагахь санна хьуна Дала елла-кх, тӀаккха хьо декъала хилла. Асхьабул Кахфехь: «وزدناهم هدى», боху Дала. Асхьабул Кахф буьйцучу хенахь. И кегий нах ийман диллина юха бевдда царах дӀабоьлху, вай Дала мукъ лахь цу тӀе кхочур ду. ТӀаккха Дала хӀун боху? «وزدناهم هدى». Уьш шайн нийсонна тӀехь чӀагӀбелира уьш, уьш чӀагӀбелча шайн нийсонна тӀехь, «وزدناهم هدى», ша уьш кхин тӀе чӀагӀбира, эцу шен нийсонна тӀехь. Кхин дика йовзийтира ша царна и нийсо, кхин чӀагӀбира уьш цу тӀехь. ХӀунда аьлча хьуна нийсо йевзина хиларх, цо хьуна ца ло хьо кхидӀа нийсонна тӀехь дӀагӀург хилар. ХӀунда аьлча, масала, уггар хьалха, уггар чӀогӀа нийсо йевзинарг мила ву? Я мила ду? Иблис ду-кх. Цунна хьуначул чӀогӀа йевза нийсо. Хьуначул чӀогӀа нийсо йевза цунна. АллахӀца къамел дина ду иза. Массо а пайхамар гина ду иза. Массо а жайна охьадуш дагадогӀуш ду иза. Массо а жайни чохь дерг хууш ду иза. Амма нийсо лела ца йо цо. Евза цунна, лела ца йо цо. Цундела и йовзарх тоьуш дац иза, лело езаш ю иза. Амма и лело, цигахь ийман деза, доьналла деза, собар деза, ихьсан деза, къонахалла еза. ХӀунда аьлча: «من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله», ма боху Дала. «ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا». «وما بدلوا تبديلا», боху Дала. Къонахех ша цхьа къонахой бу, шаьш делла долу дош, йина йолу чӀагӀо кхочушйоккхуш. Хийца а ца хуьйцуш. Цхьаберш царах дӀабахана, цхьаберш царах бисна хьоьжуш Ӏаш бу. Амма шайн нийсо, шайн чӀагӀо цара хийца ца хуьйцу боху. Цо хӀун гойту аьлча, нийсо хьуна йовзар и дика ду, амма хӀора нийсо евзинарг и нийсо чекхйоккхуш вац. ХӀора нийсо евзинарг и нийсо чекхйоккхуш вац. Нийсо йовзар и дика ду. И йовзарх тера и лело езаш ю. Цундела Дала боху: «وزدناهم هدى». Ша царна и нийсо евзинера, и нийсо йовза а йовзина, дӀаийца, дӀабуьйлабелла и кегий нах. Уьш вуьйш арабевлла. Амма эс тӀехь буха ца боьхха уьш, кхера а ца бевлла уьш, буху а ца бевлла уьш. ГӀачӀал севца уьш, амма кхин даа хӀума ца хилла шаьш гӀийла хиларна дӀабахана уьш. «وزدناهم هدى», ша кхин чӀагӀбира уьш боху Дала. ХӀан, дика ду хӀетта тхо тӀаккха тоьар ду а аьлла, кхерабелла Ӏад Ӏийнехьара, дӀа чу эгар бара уьш. Амма уьш кхин севца а тӀаккха Дала царна кхин нийсо тӀе тоьхна. Цундела Дала боху: «ومن يتولهم منكم فإنه منهم». Баккъалла а цаьрца и гергарло дӀалелош верг ву, аьлча, эцу шен ийман тӀехь чӀагӀвелла, чекх ца волуш верг. Юханехь ийман диллина аьлла, юханехь керстанашца гергарло лелош, дехьа а, сехьа а волуш, эцу шен ийманах ловзар дина лелаш верг. «إن الله لا يهدي القوم الظالمين». И тайпа нах буй, ийман диллина аьлла, юханехь и зулам деш болу нах буй, ша уьш нисбийр бац боху Дала. Аьлча ша уьш галбохур бу, ша уьш нисбинера, ша уьш нисбинера. Амма уьш галбевлира кхидӀа. Дала кхечанхьа ма боху иза, ша уьш нисбинера. «فهديناهم», ма боху иза Дала. Ша уьш нисбинера. Царна пайхамар ваийтина уьш нисбинера. «فاستحبوا العمى», боху Дала. Амма царна луург хӀун дара, бӀаьрзе хилар лиира царна боху. Аьлча, нийсо ца ешара цара. «فاستحبوا العمى». БӀаьрзе хила лиира царна. Аьлча бакъдерг дуьйцучу хенахь ца гора царна. Бакъдерг дуьйцучу хенахь ца хазара царна. «فهديناهم», ша уьш нис ма бинера боху Дала. Уггар чӀогӀа нисвар хӀун ду? Хьуна хьалха пайхамар хьавеана. «فاستحبوا العمى». Царна бӀаьрзе хилар лиира. ТӀаккха Дала хӀун дина? Уьш тӀаккха шуна муьлха деза? БӀаьрзе хилар деза шуна? БӀаьрзе хир ду шуна. Цундела ма дайца, сурат ТӀаха чохь: «لم حشرتني أعمى», ма эр дайца? ХӀай сан Дела, ахь со бӀаьрзе хӀунда валийна хӀокху маьхьшаре схьа? ХӀокху гуламе со бӀаьрзе хӀунда валийна аьлча, Дала цунна хӀун жоп лур ду? «قد أتتك آياتنا فنسيتها». Тхан аяташ даьхкинера хьуна, амма хьуна уьш дицделира. «وكذلك اليوم تنسى», тӀаккха тахана хьо а вицвелла. Хьо селхана бӀаьрзе вара дуьнен чохь волчу хенахь. Ахь ла а ца дора, хаза а ца хезара, терго а ца йора, цундела тахана хьоьга ла а ца догӀу, хьоьх терго а ца йо. Тахана хьо бӀаьрзе ву-кх селхана хиларх тера. Амма цигахь Ӏеламнаха хӀун боху? «لم حشرتني أعمى», алар. И керста стаг цигахь ву боху гӀиллакх доцуш. Ахь со бӀаьрзе хӀунда валийна, «وقد كنت بصيرا», боху цо. Со са гуш ма вара дуьнен чохь. Цигахь Ӏеламнаха боху. И бӀаьрса цхьа шен хилча санна, Дала шена делла доцуш санна къамел до боху цо. Дала делла ма дарий ци хьуна бӀаьрса. Цо дӀа ала дезаш дерг хӀун дара? ХӀай сан Дела, ахь суна бӀаьрса ма деллера, и соьгара юха хьан хӀунда даьккхина ахь? Иштта ала дезаш дара цо, амма хӀокхо со бӀаьрса долуш ма вара, ахь сан бӀаьрса дӀа хӀунда даьккхина боху. Аьлча шен Дала ца делча санна, цигахь лело гӀиллакх дац цуьнан. Цу кепара Дала боху: «إن الله لا يهدي القوم الظالمين», баккъалла АллахӀа нис ма ца до зуламе къам. Нис ца до. Аьлча кхидӀа дӀа ца вогӀуьйту иза, цо кхидӀа важа хӀуманаш лелош хилча. Керстанашца гергарло леладо. Нагахь санна ахь ийман диллина далахь, хьан гергарло ийман диллина болчу нахаца хила деза. Керстанахана ахь бараат дан деза. Дала хьайна кхечанхьа магийна долчул бен лела ца деш, масала, йохкар-эцар. Иза нагахь санна и керстанах бацахь, бусалба нахана дуьхьал болх беш. «ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل». Кхечанхьа боху Дала. Мила валахь и хӀума лелош верг вуй, и гергарло. Иза нийса некъах галваьлла шуна. Муьлххачу кхечу некъа тӀехь хир ву иза, амма нийсачу некъа тӀехь хир вац иза. Кхечанхьа боху Дала: «يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء». ХӀай ийман диллина болу нах, аша ма лоьцийла шен мостагӀа а, шеца керстаналла дина волу. Керстаниг ша верг а АллахӀа шен мостагӀа ву боху. АллахӀа царна яа мала яларх, уьш АллахӀан мостагӀой бу. «لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين». Хьо хьай-хьайх кадетташ хир ву хьо боху Дала, Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цара ийман ца дуьллуш. «ولا تحزن عليهم إنما نعد لهم عدا», боху Дала. Хьо холчу ма хӀитта хьо царна, ша царна и дагардеш ву хьуна боху. Цигахь Ӏеламнаха хӀун боху? Цара доӀуш долу са а дагардеш ву ша. Масала, 10000 са даӀа дезаш ву и керстаг. 1000 дӀадели, хӀинца 2000 дӀадели, хӀинца тӀаьхьара цхьаъ диси, и тӀаьхьа лелиг цо Са чу оьзна дӀадели, и вели. Ша цуьнан ша долу дагардеш Ӏаш ву хьуна, ولا تحزن عليهم, хьо холчу ма хӀитта хьо царна боху. إنما نعد لهم عدا. Ша царна и ша дерриге дагардеш Ӏаш ву хьуна. Цундела Дала боху: ويا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, لا تتخذوا, аша ма лоьцийла, عدوي, шен мостагӀа а, АллахӀан мостагӀа, ислам динехь воцург ша верриге а ву. Дала царна яа мала яларха, доьзалш баларха, даккхий даржанаш даларха, мел тоьлла хиларх цара хахкарха, уьш гӀаланаш чохь Ӏаш хиларха, церан карахь дуккха а хӀума хиларха, уьш АллахӀан мостагӀий бу. Дала царна хӀунда луш ду? Кху дуьненан мах боцун дела. Иштта Дала цхьаъ баха. وعدوكم, шу мостагӀий, шу, вай хӀунда бу уьш мостагӀий? Дера бу, вай бусалба долу дела, уьш керста болу дела. أولياء, гергарло аша цаьрца ма леладойла. تلقون إليهم بالمودة, дагца беза а безаш уьш. Керстанашца гергарло лелар шина кепара ду боху Ӏеламнаха. Дуьххьарлерниг уьш шайна тӀехӀиттабар, уьш шайна тӀе ма хӀиттабелаш уьш боху. ШолгӀаниг а уьш дагца безар. Иза а, важа а ший и хила йиш йолуш дац ийман диллина болчу нахаца. ТӀехула цхьа хӀума бен. Иза нагахь санна хьан вала а вола кхин меттиг бацахь, вела къажа, я Ӏуьйре дика ваьлла, суьйре дика ваьлла, могуш-паргӀат хатта, цул тӀех ма вала. Ма-аллара, Ибн Ӏаббасегара еана ши риваят ю, вай хӀинца ма-аллара. Иза باللسان لا بالقول. Маттаца алар, вай хӀинца ма-аллара. Ӏамал йоцуш. Аьлча сан дан хӀума дацара аьлла, хьо эскар юкъа ваха мегар долуш дац. Ца ваьлча ден дош эр ду ахь. Дала кхидӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. Ала, хӀай Мухьаммад, цаьрга массаьрга а дӀа, ийман диллинчаьрга а, ца диллинчаьрга а массаьрга а. إن تخفوا ما في صدوركم. Аша нагахь санна шайн кийрахьашкахь дерг лечкъадахь а, шуна керстанах безаш балахь, бацахь, я муьлхха кхин цхьа дика дезахь а, ца дезахь а, я хьо тӀехула вела а воьлуш кийрахь а цуьнца цхьа хӀума далахь, أو تبدوه, я тӀехула ахь и дийцахь а, يعلمه الله, АллахӀна иза хууш ду. АллахӀна иза хууш ду. АллахӀна хаа ца хууш цхьаллиг цхьа хӀума дац. وما تحت الثرى, латтана бухахь дерг хаьа шена. ХӀора буьртиган юкъахь дерг хаьа шена. ХӀинца ахь ойла йича, мел дукха зингат ду вайн кху дуьнен чохь. АллахӀ Далла бен кхаа а ца хаьа. И хӀора зингатан цӀе, цуьнан хьал, и маца дуьнен чу даьлла, маца лийр ду, мичахь лийр ду, цо хӀун юур ю, массо а хӀума хаьа АллахӀна. И инзаре Ӏилма ду иза. И ду и доза доцуш хилар Ӏилма. Юха цу зингатан, мел зингат хьан дер ду, хӀора зингатан тӀаьхье хаьа Далла. Цуьнан хила болу дай хаьа цунна, цуьнан хила йолу тӀаьхье хаьа Далла. Иза инзаре Ӏилма ду. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. ХӀокхо хӀинца ас аьлларг боху. Хаьа цунна стигалшкахь а, латтана тӀехь а, чохь а дерг шадерриге. Цуьнах къайла долуш цхьа хӀума дац. Цхьаллиг цхьа хӀума дац шех къайла долуш, боху Дала. والله على كل شيء قدير. Шен ницкъ ца кхочуш цхьа хӀума дац. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ бу. АллахӀан ницкъ бу массо а хӀума ган. АллахӀан ницкъ бу массо а хӀума хаза. АллахӀан ницкъ бу массо а хӀума хаа. АллахӀан ницкъ бу массо а хӀума шена луъург дан. Шена хӀара дуьне латтанаш дӀа а даьхна, хӀара саннаш кхин эзаршкахь кхолла, АллахӀан иза бӀаьрнахара тохал хӀума дац. Цуьнан ницкъ а ца кхочуш цхьа хӀума дац. Шена лаахь кхулла а кхуллу цо, хӀаллак а йо цо. Цуьнгара жоп деха вац цхьа. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. Цу дийнахь хӀора син карор ма ду ша дуьнен чохь диниг محضرا, хьалха охьадиллина. محضر, хьалха охьадиллина. Гена даьлла хир дац иза, и тептар хьалха охьадиллина хир ду. ووجدوا ما عملوا حاضرا, боху Дала кхечанхьа. ووجدوا ما عملوا حاضرا. Царна карийра шаьш динарг хьалха охьадиллина. Иза цхьана волавелла лелаш ву, عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Хьо волавелла лелаш ву, амма хьуна тӀехьа дуьжуш, гӀотташ доцуш, لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. АллахӀан Ӏеса ца волуш, цо аьлла кхочуш деш, кӀадлуш доцуш, мацлуш доцуш, дуьйш доцуш, гӀуьттуш доцуш, юуш доцуш, молуш доцуш, маре доьлхуш доцуш, зударий балош доцуш долу маликаш ду хьуна тӀехӀоьттина. Дика дӀаяздеш, гӀо дӀаяздеш. ХӀан, хӀокхо дика ди, хӀокхо гӀо ди. ХӀинца дика ди, хӀинца гӀо ди. Бохуш, хьан и шиъ и дӀаяздеш, Ӏаш ши малик ду. И ахь мел динарг хьуна и шиъ дагахь а дац. Мел динарг дӀа а яздина, хьо волавелла вели кху дуьнен чохь. Юха эхарт дийнахь хьалагӀатти, хьалавели хьо, хьан тептар хьан де хьуна. يوم تجد كل نفس ما عملت محضرا. ХӀора синна эхарт дийнахь карор ду, ша динарг محضرا, хьалха охьадиллина. Цхьана меттехь хир дац иза. ХӀинца хьан доӀа бохуш. Хьо хьан веанчу хенахь охьадиллина хир ду, хьан накъост хӀара хьан тептар ду. Хьовса вай хьан тептар чохь хӀун ду? Эр долуш ду цуьнга. وما عملت من سوء. Ткъа мила валахь вон хӀума динарг? وما عملت من سوء. Ткъа мила валахь вон хӀума динарг? تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. Цунна луур ду боху. Ша йина хилла йолу Ӏамал, ша йина хилла йолу Ӏамал, ша шаьшшинна юкъахь, йоккха меттиг хила а, йоккха хан хила а, вовшийн тӀе ца кхочуш. Масала, хьо цӀарах води, гена мел воду дика хеташ, хьо вонах, зуламах воду хьо, мостагӀчух воду хьо дуьненахь. Гена мел волу дика хеташ. Цундела боху, تود, царна луур ма ду, لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. Ша йина йолу и боьха Ӏамал юй, тӀе цунний шена юкъахь أمدا بعيدا, хан еха хила, меттиг еха хила, шаьш вовшийн тӀе ца кхеташ. ХӀунда аьлча улле хьан йиъча бен жоп доьхуш ма дац иза, хӀара ахь йина йолу Ӏамал ю, хӀокху хӀара ахь хӀунда йина аьлла жоп дан доьхуш. Амма генахь ю иза, ткъа мичахь ю иза, мичахь ду яздина эр ду цо. ТӀаккха боху Дала: ويحذركم الله نفسه. Юха къинхетам беш нахах. Шоьга ларло боху хьуна ша, хӀора сине ларло боху хьуна ша, ма елаш и гӀо Ӏамал. ХӀунда аьлча аша и гӀо Ӏамал йой, шуна محضرا хир йолуш ю шуна и Ӏамал. Ма елаш мел жима хиларх, аша мел жима хиларх динарг карор долуш ю шуна. مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Дика елахь гур йолуш ю, гӀо елахь гур йолуш ю шуна, боху Дала. Ший и хир долуш ду, гур долуш ду. Эхарт дийнахь керстаго, Аллахе эр ду, ша къобал ца до аьлла, и маликаш дина долу, шена тешалла. Ша ца везаш дара и шиъ, цундела де яздина цара гӀо. ТӀаккха дуьненан Ӏалам хьадалийча, цара а ша ца везаш, цундела харц тешалла до шена. ТӀаккха хӀун тешалла къобал до ахь Дала аьлча, ша шен дегӀ бен ма ца до ша къобал. Шен дегӀо дина долу тешалла бен къобал ца до аьлча, тӀаккха Дала цигахь хӀун дийр ду? Сурат Фуссилат чохь ма-аллара. Сино цӀокарчий, догӀмаш. لم شهدتم علينا эр ду, цара тешалла дийр долуш ду. ДогӀмаш тешалла дийр долуш ду. ТӀаккха сино эр ду: لم شهدتم علينا. ХӀунда ди ахь, хӀай дегӀ, вайна тӀехь тешалла? ДегӀо хӀун эр ду? أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة. Со, дегӀ, дист хилийтина, массо а хӀума йист хилийтина волчу АллахӀ. Ткъа хьо, хӀай са, соьл хьалха кхоьллина дара-кх цо. Са бехк ма бехьа, вай шимма цхьаьний лелийна ду и гӀо хӀума. Хьуна дезар ас дора. Вай шиъ и бехке бу. Синошал хьалха 4000 шо хьалха, догӀмашал хьалха 4000 шо хьалха кхоьллина ду синош. والله رءوف بالعباد. Хаийла шуна, АллахӀ вуй я шен лайшца кӀеда, мерза, дика, шуна дика бен лууш воцуш. Цундела аша хӀун дика дича, шуна дика хир ду, аша хӀун гӀо дича, хӀун гӀо хир ду шена хаьа. Цундела ша шуна билгалдаьккхина, Ӏаьвшина охьадиллина ду шуна, хӀара де, хӀара ма де. Ша шоьца къинхетаме волу дела ду шуна иза. Ша шоьца дика волу дела ду шуна иза. Ша шуна хиндерг а дуьйцу шуна, шух шена къа хетаделла, шуна шайна хеташ шайх къа, шена шух хетарх тера къа, боху Дала. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.